Nuair a síníodh an Comhaontas leis na Sasanaigh i 1921, bhí mé féin glan in éadan, mar ba léir domh nach mbainfeadh sé seo amach an Phoblacht a raibh mise ag troid ar a shon. Chonacthas domh nach raibh sa chonradh seo ach athrach ó bhrat amháin go brat eile agus nach dtiocfadh aon athrach i mbunús an tsochaí. Ghlac sé an taobh poblachtánach sa gCogadh Cathartha ach anois bhí sé aimhreasach faoi cheannasaíocht na bPoblachtánach mar mhothaigh sé nach raibh aon chlár sóisialta nó eacnamaíochta acu le oibritheoirí a mhealladh. Bhí siad, dar le O'Donnell, bhí siad ag díriú isteach ar cheisteanna a bhí rótheibí. Mhothaigh sé míchompordach leis an easpa machnaimh ar cheisteanna sóisialta. Bhí sé sna Ceithre Cúirteanna nuair a thosaigh an Cogadh Cathartha. Bhí sé ag breathnú ar bochtain na cathrach ag dul ag obair ar phá íseal agus faoi dhroch-choinníollacha go minic agus mhothaigh sé bá go minicí níos mó lena leithéid agus dúirt sé féin I'm in the wrong war. I ndiaidh 3 lá d'ionsaí fhíochmhar thit na Ceithre Cúirteanna. Ní raibh an dara rogha againn ach géilleadh do fhórsaí an tSaorstáit. Agus cuireadh tús le tréimhse míosfaí ina mbeinnse i m'aoi ag an stát nua seo. Tháinig dorchadas isteach in m'intinn. Bhí mé chomh scary agus a bheadh páiste faoi ghlas sa scioból dorcha san oíche, i ndiaidh don ghaoth a choinneal a chur as agus an doras a dhruid go tobann. Shíolraigh neart de chuid scríbhneoireachta Pheadair as a sheal faoi ghlas. Insa phríosún bhí siad ag caint fá leabharthaí, ag caint fá phróis, fá mhodhanna inste agus mar sin. Bhí sé b'fhéidir ag plé leabharthaí agus trí sin ag fáil tuisceana orthu. He told me that he had never wanted to be a writer and when he was in jail um, in the course of the, the um, Civil War that he sat down one morning and started to write Islanders just straight off, just the idea came to him, sat down and time never passed so quickly. So he said that it, it was a great way of passing the time in jail. Le bánú an lae scaip an solas go tuirsiúil thar shléibhte an oirthir agus las an t-uisce ceobhránach. Shéid gaoth thanaí ar an lag trá. Scaoil scamaill gan toirt a gcuid báistí anuas. Chrith Inis Caorach le fuacht an Atlantaigh, gan aird ar bith ar ardú na gréine a bhí gan siamsa. Chuir mé aithne trí chomhfhreagras ar an bhean a bhí freagrach as cumarsáid an ghluaiseacht a smugláil isteach sa phríosún, mar gur mise a bhí freagrach as cumarsáid ón taobh istigh. Agus níorbh fhada go raibh muid beirt ag scríobh ag a chéile ar bhonn níos pearsanta. Lil was a Republican courier, so it was her job to smuggle communications in and out of prison. She was able to smuggle messages in and out, gain access to people she needed to gain access to. And she seems to have been very good at this. Bhí iarracht dhá dhéanamh stádas polaitiúil a bhaint dhób istigh i bpríosún Mhuinseo agus as sin tháinig stailc ocrais. Agus bhí bhí O'Donnell é féin ar son na stailce. Mhothaigh sé gur bealach iontach a bhí anseo leis an ngluaiseacht a aontú agus spreagadh a thabhairt dhóibh. Bhí sé ráite gur ar bhonn deonach a bhí an stailc ocrais le bheith, ach níl ansin ach amaidí. Dá luath agus a thoisigh an scaifte príosúnach ar stailc ocrais, tá coinscríobh moráltachta ar obair, a tharraingíonn an dream eile isteach. Buille millteanach ar fad a bhí sa chéad uair a bhuail an t-ocras mé. Tháinig mé ar sheift amháin, áfach, ón tús. Cleas beag a d'fhoghlaim mé nuair a bhí mé ar oilithreacht i Loch Dearg. Sin piobar a chur ar an uisce le cur in iúl domh féin gur anraith a bhí ann. How are you getting on anyway yourself? You want to try some of this soup, man? Very good for you. Mhair an stailc ocrais sin 41 lá, ach bhí m'intinn níos gníomhaí le linn an tréimhse sin ná mar a bhí riamh i mo shaol. You don't like it or what? Good for you, man. Thosaigh daoine ag titim amach as an stailc ocrais nuair a chonaic siad nach raibh na húdaráis sásta géilleadh agus chríochnaigh sé agus d'athraigh O'Donnell féin a intinn faoin rud agus chonaic sé gur chothaigh sé teannas idir cimí agus agus mar sin de. Agus Cogadh na gCarad ag éirí ní ba ghránna lá i ndiaidh lae, thoisigh an rialtas ar fheachtas díoltais ina mbeadh na príosúnaithe daortha chun báis. de bharr ghníomhaíocht na bPoblachtánach taobh amuigh. Bhí na húdaráis sásta mo bhogadh ó phríosún go príosún, ach níorbh fhada gur éirigh le Lil teagmháil a dhéanamh liom arís. Is bocht an nuaíocht a fuair mé an uair seo uaithi, áfach. Mheas siad taobh amuigh gur mise an chéad phríosúnach eile a bhí le daoradh chun báis. There's a story of how Lil managed to pass herself off as a French woman called Madame Lestrange and she somehow contrived to get an audience with one of the Free State ministers so he was probably curious about this exotic visitor so he, he let her into his office. Mr. Johnson? Yes. I have come to tell you, Mr. Johnson, that you will be shot if Padder O'Donnell is murdered in Finner. She was very well educated and had a certain gravitas, you know, a certain poise, which would have stood her well in that role as basically as a, as a spy. I have delivered it. Good evening. Patter himself owed, I think, a great deal of his success and his achievements to his wife. She was a businesswoman and she was also from a very wealthy background. So after he married her, he was free then to um, devote himself to writing or politics or ag uh, agitation. He didn't have the burden of having to do a day job as well, you know. Bhí mé iontach tógtha leis an bhean seo agus scríobh mé chuici. Má éiríonn chomh maith eadrainn i bpearsa agus éiríonn linn i scríbhinn, ba cheart dúinn pósadh. D'aontaigh sí liom, rud a d'fhág nach raibh an dara rogha agam ach éalú ón ghéibheann seo. D'éirigh le comharsanach de mo chuid a bhí ag obair sa phríosún culaith oifigeach de chuid an tSaorstáit a smugláil isteach chugam. Le cuidiú an éide bréige seo, D'oscail na geataí domh agus shiúil mé glan díreach amach as an champa géibhinn. Thug mé m'aghaidh caol díreach ar na cnoic, na cnoic fháiltiúil, na cnoic chairdiúil.